Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura n wass-akini, lexmis, 20 Tubeṛ 2022, akka d-twalam, à la une, ass-akini, tteswira n wass-akini, d tteswira-yakini i d-twalam, anda d-yettbin Ɛacur Cellul gar Yarican akked Mellal, Crif Mellal, Yazid Yarican akked Crif Mellal, aselway aqdim d uselway ajdid n la JSK, llan d ixṣimen, akken teẓram, d ixṣimen imeqqranen. Ass-agi tella-d l'Assemblée Générale Extraordinaire, les actionnaires n la JSK, neɣ la SSPA. Akka d-twalam tteswira-yakini i d-wwint aṭas les pages, ur neẓra ara anwa i tt-id-yewwin, tteswira-yakini, ɛla kulli ḥal. Nenna-yas, imi tesɛa quand même l'importance, ilaq ad tt-id-nini. Newwi-tt-id nekkni akkagi di la page Wlad Ɛin Neɛǧa, fidèle à la JSK, mi llant les pages nniḍen i tt-id-yewwin, i d-yewwin akken belli Yarican, Cellul akked Mellal am ttbinen-d fran, ladɣa ma twalim tteswira-yakini, tella même lbaḍna tura gar-asen, s tteswira-yakini ttbinen-d belli heddren lbaḍna. Donc, d lɛali, bien sûr, d acu ara d-nini nekkni, amek i qqaren di lemtel, lehna teḍmen leɣna. Imi ara tethenni la JSK, imi ara yekkes umxaṣam, ad yuɣal d amɛawen gar yimḍebbren, gar les actionnaires, dinna kan i tella lfayda tameqqrant, anda ad tesdukkel atmaten, ad tesdukkel diɣenni les supporters, donc, d tagi d l'image n wass-akini, l'Assemblée Générale des Actionnaires, ad yili tella-d tifrat. Tura, ad d-nini kan s wudem unṣib ur d-yeffiɣ ara kra, la page officielle n la JSK ulac d acu i d-nnan ɣef wayakini, nwala kan akkagi, nwala tteswira-yakini, neɣ tteswirat-akini, u diɣen nwala une courte vidéo akkenni i d-yeffɣen, anda banen-d yimḍebbren akkenni, aqdim d ujdid n la JSK, iselwayen aqdim Crif Mellal i iruḥen akked Yazid Yarican i d-yuɣalen, banen-d belli ttaḍsan, donc, yewwi-ten-id yid-s, yewwi-ten-id yid-s, imi d-ffɣen di ṣṣala, anda nnejmaɛen, Mass Ɛacur Cellul, donc, le patron n l'établissement hospitalier neɣ usensi iwumi qqaren le Relais Vert i d-yezgan deg ubrid n Taxuxt, akkin kra i Lwad Ɛisi, deg ubrid Iwaḍiyen, At Wasif ar tamayin, imi ara yebdu, juste imi ara tebdu, akkin i Lwad Ɛisi, ciṭuḥ, yiwen l'établissement meqqren. Donc, anda la JSK, généralement, tettarra dinna, txeddem une mise au vert, akken qqaren akken, ttemliliyen-d yimyuraren bac ad ḥeḍren iman-nsen i temliliyin ara d-yilin, akka am tin ara d-yilin azekka, d-tili azekka, amek i s-qqaren, daki deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked l'Entente n Sṭif. Donc, ur ẓriɣ ara ma yella kra, yecba-yi-d Rebbi yella uɣbel, ur ẓriɣ ara ma yettɛeddin ṣṣut, ma sɛeddayen l'image, ttwaliɣ am akken yeḍra-d kra, ur ẓriɣ ara ma yella-d un problème neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d ma yella twalam kac ḥaǧa ur tqeɛɛed ara, ur ẓriɣ ara. Walaɣ Karim DZ Tanemmirt-ik, ur ẓriɣ ara Karim ma tzemreḍ kan ad iyi-d-tiniḍ awal, 5 sur 5, tanemmirt-ik a Karim. Donc, kulci yetteddu akken iwata ula d nekkni, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini, c'est un événement quand même, ad d-nini ṣṣeḥ, c'est un événement, nekkni nḥemmel ticki ara frent tlufa, ula ticki ara ḥercawint gar watmaten. Donc, imi ara frun d lɛali, c'est de, amek i qqaren s trumit, neɣ s teqbaylit, ad t-id-nini s teqbaylit, d lɛali imi ara ddaklen iɣallen ad qablen tilufa, ladɣa la JSK yesɛan iɣeblan n tedrimt, ad yili imahat fran ɣef temsal-akini, hedren ass-akini di l'Assemblée Générale Extraordinaire akini. Nettraǧu ma yella tarbaɛt n la JSK, nenna-yas s gar 9 imi ara nebdu tadwilt, imahat ad d-awin kra. Taggara ur d-yelli walu, ulac d acu i d-nnan, ma yella hedren kra, bla ccek, mbeɛd ad d-awin un communiqué, neɣ ḥedd deg yimḍebbren ad d-iddiklari kra, ur neẓri ara, nettraǧu, bien sûr, dagi yella-d kra, ad awen-t-id-nawi, ad nehder fell-as. Pour le moment, d la photo-yakini kan i d-yeffɣen, ad ɛiwdeɣ ad tt-id-sɛeddiɣ, dakini heddren tabaḍnit, lbaḍna, ma d dakini, imi d-ffɣen, yettbin-d ɣer tama tazelmaḍt Yazid Yarican, i tlemmast Mass Ɛacur Cellul, di tama tayeffust d Crif Mellal, akka tettwalim, c'est détendu, s teḍsa i d-ffɣen zdat la caméra, dinna deg uxxam unṣib n la JSK, ɛla ḥsab akken nwala les salles-ina ar deffir, donc ad yili, donc msefhamen ɣef kra n tlufa, imi ara d-ffɣen akkenni, cerhen, akken qqaren, donc ttezmumugen neɣ ttaḍsan, d ayen yessefraḥen. Ncallah, bien sûr, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, kul yiwen ad ibeddel lḥeqq-is. Nenna-t-id acḥal d abrid, nenna-d acḥal d abrid, ilaq ad mlilen, ad hedren, ad frun. Nenna-t-id, mačči abrid, mačči mertayen. Kul ma nesɛa l'occasion ad nehder ɣef les conflits yettilin ɣef la JSK, nenna-d ilaq, ma tebɣam la JSK ad teddakel, ad tqabel, ad tuɣal d tarbaɛt tameqqrant, u ad d-tawi lxir i les actionnaires, i les supporters, i wid ixeddmen yid-sen, i wid ixeddmen d, amek i s-qqaren, di le domaine sportif akini, ilaq ad ddaklen, au lieu ad ttemxaṣamen, au lieu ad ttembaddalen yir awal di les plateaux neɣ di les chaînes web, di les pages Facebook, il vaut mieux ad bedden, ad qablen tilufa lwaḥid, kul yiwen ad iɛiwen ayen yezmer, kul yiwen ad iḍebber ɣef wayen yezmer, diɣenni, voilà, amek i nettwali tilufa, acḥal d abrid i t-id-nenna, lḥemdullah, neḥḍer-as, nwala-t akkagi déjà, c'est des images kan, ur neẓri ara tura ar zdat, ma yella ad d-yeffeɣ kter n waya, ad d-yeffeɣ belli il y a un accord, neḍmeɛ ad d-yeffeɣ c'est un accord ar zdat, belli ttafqen yimḍebbren iruḥen, yellan d iqdimen, d wid i d-yuɣalen d ijdiden, ayernu d les actionnaires, ttalsen akkit di ras lmal n la JSK, fkan akkit di leǧwub-nsen, llan wid yefkan idrimen imeqqranen, llan wid diɣenni i iɛetben, i yuzzlen ɣef terbaɛt n la JSK, il ne faut pas yiwen ad yenker wayeḍ. Donc, voilà, d takini d waki d awal amezwaru i fi bɣiɣ ad d-nawi, ur ẓriɣ ara ma yella win yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yini awal, mreḥba yes, ad d-yekkumunti l'image akini, amek i tt-yettwali, amek yettwali la réconciliation akini, ma tella-d, ma d acu i tezmer ad d-tawi i la JSK. Axaṭer kul yiwen tura ad ixẓer deg umkan-is. Nwala kan llant kra les pages Facebook ur sent-yeɛǧib ara lḥal, mazal-iten llan kra ur ḥemmlen ara tifrat neɣ amek. Ur neẓri acu ɣef i ttwalin akkenni. Llan wiyiḍ susmen, ur d-nnin walu. Llan wid xas yewweḍ-iten lexbar, yewweḍ-iten akka belli tban am akken i tella de réconciliation, susmen, ur d-nnin kra ɣef wayakini. Donc ad nerju les réactions, balak pendant imi ara d-tili srid akini, imi ara nkemmel srid akini. Qqimet-d yid-neɣ, u diɣenni ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d ar 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal. Tanemmirt. Mazal ad nuɣal le sujet-akini, yesrid akini, mais tura ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen. Bien sûr, ɣer temlilit i d-itteddun ara d-yilin azekka dagi deg unnar umenzu n novembre gar terbaɛt n Sṭif akk d la JSK, bien sûr. D timlilit ara d-yilin ɣef 5 n tmeddit. Normalement ad d-tɛeddi di tiliẓri TV6. Tzemrem ad tettwalim i TV6, ma ulac, yettili en direct i d-txeddem la communication n la JSK. Dɣa ass-akini yexdem-d la liste n yimyura-nni d-ikunvuki Mass Ɛemrani, d la liste akka i d-tettwalim: Sidi Ṣaleḥ, Bumeɛza, Gemrud, Ṭaleḥ, Buḥkak, Uqasi, Ḥerrag, Mwaki, Bumecra, Manṣuri, Ɛlili, Ben Saḥa, Ben Zayed, Ganina, Sanugu, Craytiya, Geṭṭal akked Watara. Akka tettwalim, tamezwarut, Ɛlili, xas akkenni yexdem lɣelṭa di temlilit-nni akked Lasco de Kara, meɛna akka tettwalim, Ɛebdelqader Ɛemrani, netta iwala, xaṭer un professionnel, c'est ça un professionnel, yuḥwaǧ-it, xas yexdem lɣelṭa, akken t-id-yenna, lɣelṭa de jeunesse, u yakni yessikka-t-id di la liste akini n wid izemren ad uraren azekka. Nettwali diɣenni belli Crayṭiya ad yili yeḥya, yeḥla, donc, kan teẓram yeblisi, donc atan yuɣal-d. Buxencuc iɣaben, Nezla iɣab, donc wikini ɣaben, diɣenni, amek i s-qqaren, Buɛaliya diɣenni iɣab, xaṭer yettiki di l'équipe nationale U23, donc yerza ɣer de la sélection nationale. Donc voilà, wiyiḍ, lketṛa deg-sen akk i llan, ama d, ama d Gemrud, ama d Ṭalaḥ, Buḥkak, Uqasi, Ḥerrag, Mwaki, Bumecra, Buxencuci mazal yeblisi, donc ur d-ittekk ara. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-akini. Ad nuɣal balak kan timlilit uzekka ad tt-isselḥu umfarag neɣ l'arbitre Ben Brahem Leḥlu, ad t-id-iɛiwen Bufasa Ɛmiruc, Raḥmun Ɛezdin akked Sidhum Turki, le quatrième arbitre. Normalement, c'est des arbitres, ur nsell ara fell-asen yir awal akkagi, u leɛmer i ten-nwala arbitren tibuyaɛ n la JSK neɣ timliliyin n la JSK, anda xedmen lɣelṭat, akka am kra yettwassnen tura, imar arbitren n la JSK daymen ttaken-as tiyita ar tqerruyt. Donc, normalement, l'arbitrage ad yelḥu akken iwata. Ad d-nini kan tarbaɛt n Sṭif ad d-terzu, xas yeɛni ad bɣun ad rebḥen, ladɣa tettwalim ula d l'équipe réserve tessaweḍ t'imposer i l'équipe réserve la JSK un match nul, 1 à 1, ass-akini, dagi deg unnar umenzu novembre, ula d l'équipe senior, yezmer lḥal ad texdem lmeǧhud-is bac ad tawi un match nul, neɣ ad terbeḥ, ad tewwet lmeǧhud-is ɣef wayakini. Xas akken i neẓra belli tarbaɛt n Sṭif attan deg yir lḥala, ula d nettat txuṣṣ idrimen, nesla-yas i yiwen yimḍebber neɣ asleɣmay-ines iwumi qqaren Badi, Badi, ma ur ɣliṭeɣ ara. Normalement d atunsi, yenna-yas nekkini ad ṣebreɣ arma d novembre, ma yella t'améliorer lḥala, mulac yettmenasi ad iruḥ. Yenna-d belli tarbaɛt n Sṭif tbeddel complètement, mačči d tinna n yilindi s lindi, d ilemẓiyen ijdiden i d-yuɣalen. Donc, il faut s'attendre belli imahat, de toute façon, la JSK ad as-tishil, wen-d-sekneɣ kan kra n yimyuraren-ines, newwi-t-id i yiwet la page les supporters n Sṭif, akka ten-id-twalim dakini, xeddmen tour de terrain. Voilà, azekka ad d-ilint temliliyin n wass wis 9, tilɣuɣa, l'USMA JS Saoura, Chlef Larebɛa, CRB NC Magra, MC Lbeyyeḍ Paradou, l'USM Xelca akked Lmuludya n Lezzayer, CSC akked l'USB, JSK akked l'Entente n Sṭif. Ma d timlilit n Celɣum Lɛid akked Lmuludya n Wehran, ad d-tili s lazekka, donc ass n ssebt ara d-tili temlilit-akini. D acu nniḍen i fi nebɣa ad d-nernu, ad d-nini kan, mbeɛd mi ara tfak temlilit-akini, timlilit nniḍen i yettrajun la JSK, c'est le match en retard gar la JSK akked Xancla, n wass wis 4 tilɣuɣa, akken teẓram, yettwawexxren. Donc, ad d-terzu Xancla ɣer dakini, ɣer wennar umenzu novembre, ad turar d la JSK. Ḥadrut kan ad tettum belli l'USM Xancla terbeḥ l'Entente n Sṭif ssmana yakini iɛeddan deg unnar-is, deg unnar n Sṭif, sin yiswiyen ɣer yiwen, meɛna-s tella lemḥadra, ḥader lemḥadra. Ma d timlilit i d-itteddun nniḍen mbeɛd match en retard-akini, d timlilit gar Lmuludya n Lezzayer akked la JSK ara d-yilin di Lezzayer tamaneɣt. Ur neẓri ara ma yella di Ɛin Lbayḍa neɣ Dar Lbayḍa, surfet-iyi, neɣ di 20 ɣuct, izmer ad d-tili dinna temlilit-akini. Donc, tikini i timliliyin i d-itteddun i la JSK dans l'immédiat. Donc, azekka ad turar dakini, ass n 25 akini, donc le 25, d acu-t le 25, d ass n ttlata, ass n ttlata c'est un match retard, dagini deg unnar umenzu novembre, mbeɛd ad terzu ɣer, amek i s-qqaren, ɣer Ddar Lbiḍa neɣ 20 ɣuct di Lezzayer Tamaneɣt, bac ad turar nettat akked Lmuludya n Lezzayer. Wigi les matchs yettrajun, bien sûr, la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ i d-ḥawceɣ i wass-akini. D-nesmekti kan tarbaɛt n la JSK attan deg umkan wis 15 di le classement général. D acu tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, gar-asent akini n Xancla, tesɛa timlilit n leɛḍil akked le Paradou, akked iɣenni d Lmuludya n Wehran. Tlata temliliyin, tlata temliliyin ma tewwi-d, ma terbeḥ-itent, dɣa attan deg imekwan imezwura. Ad d-taẓ mliḥ ar imekwan imezwura, c'est-à-dire ad tesɛu alamma d, donc tesɛa les points, rnu-yas 4, tura tesɛa 4 les points. Donc ad tuɣal ad tesɛu 13 tneqqiḍin, d ayen izemren ad tt-id-yessali rrif tqacuct akk-ya n tilɣuɣa. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka dans les médias. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, nniɣ-awen ass-akini l'événement ad t-id-ɛiwdeɣ d ttṣawer akini i d-yeffɣen, akken qqaren cwiya surréaliste. C'est surréaliste, imi nẓer acḥal, amek les critiques yellan gar Crif Mellal akked Yazid Yaricen. Taggara, talwit, yettak-d Rebbi talwit, mlalen, atnad ttaḍsan akka i d-tettwalim dakini, mačči ttaḍsan kan, heddren uya d tabaḍnit, lbaḍna. Heddren lbaḍna, tabaḍnit, neqqar akka nekkni, i ten-yesduklen, donc, d Ɛacur Cellul, akka i d-tettwalim. L'image akini, vraiment, ad tekcem deg umezruy n la JSK. Ncallah d ayen ara d-yawin lxir i la JSK, ara d-yawin lxir i les supporters diɣenni, ad uɣalen ad ttdakkalen. Neḍmeɛ, bien sûr, tura ur neẓri ara d acu la réconciliation, ɣef wacu i d-tewwi, est-ce que c'est l'augmentation de capital, est-ce que c'est, ad yili, amek i s-qqaren, ad ddaklen bac ad amélioren lḥala n tedrimt. D wi d-yessawalen, voilà, wi d-yessawalen, yessawalen, d wi d-yessawalen. Azul. Azul. Azul, a Dda Muḥend Saɛid. La, slam. Crif si Paris. Anwa? Crif, wala sawleɣ-d ass-nni. D Crif, Crif, lɛeslama-k. Lɛeslama-k a Crif. Ça va? Ça va. Labas, kra k lxir. Alḥemdulillah. Twalaḍ l'image akini n wass-akini i d-yeffɣen? La, walakin makini, oui. I d-heddreḍ irkelli ɣef les matchs de retard irkel. Oui. Ɣef lmatch azekka daɣen. Oui. Smeḥseɣ armi tfukkeḍ, armi tfukkeḍ, ana as ssiwleɣ. Sslam kan, ad sellmeɣ fell-awen. Merḥba. C'est un bon début pour l'assemblée-agi. Nniɣ-ak-id, nehḍer-d fell-as, ɣef l'assemblée-agi-nni, ffɣent-d kra n ttṣawer, anda d-iban Crif Mellal akked Yazid Irican, am akken fran, donc, d acu i twalaḍ keččini tifrat-agi-nni, d lɛali-tt? C'est un bon début. Voilà, c'est un bon début. Eh ben, très bien. Nekk ur ttishil ara. Ur ttishil ara? Ur ttishil ara, mais c'est pas facilement. Xaṭer aṭas iɛekkuren i yellan. Eh oui, oui. Yezmer lḥal, ih, d ṣṣeḥ. Ilaq ad tefrun s leɛqel kan, s leɛqel. Leɛqel ama akked lmeɛqul. Absolument. D awal. Inchallah, lɛali. Tefrut s lxir. Ncallah, ncallah, s leɛqel, s leɛqel, ay ma frant. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik. Aql-i tura sawleɣ akin deg la gare du Nord. La gare du Nord. Ah oui, voilà. Eh ben, lɛeslama-k. Ay, meqqar. La caméra twala s ciṭṭaḥ ma iwala-yak. Ah, sɛeddi-d la caméra, awi-d, awi-d akka ad tt-id-neṭṭef. Atta la gare du Nord. Arajid, arajid. Atta la gare du Nord. Tura ilaq ad aliɣ ɣer le train. Araji, ilaq, ur bniɣ ara, araji dqiqa, dqiqa, ilaq ad tt-id-kadriɣ, ilaq, ur bniɣ ara. Voilà, aql-i uliɣ à le train. Araji, tura, iɛeṭṭel ciṭ. Il y a un petit mouvement social dagi, la SNCF. Ur yi-d-tesli, icba-d Rebbi ur yi-d-tselleḍ ara. Araji, araji. Ruḥ, hḍer. Araji, araji, dayma ṭṭfeɣ-tt-id, ilaq ad ṭṭfeɣ la caméra. Voilà, tura, akkagi, ṭṭfeɣ-tt-id. Mais le masque-nni, amer tekkseḍ-iyi axir. Ma ulac, tessexlaɛeḍ akkenni. Iwa akka. Voilà, tura akkenni, c'est bon. Voilà, Crif, i la Gare du Nord. Voilà. Donc, ssawleɣ akken s. Akkagi, yelha, wallah, yelha. Yeffeɣ-d bien, yeffeɣ. Nessaram talwit. Eh ben, très bien. Ncallah, ncallah ad d-yefk Rebbi talwit. Mais là, ad iqeɛɛed avec l'apport, la qualification qui quand même ça va apporter un peu, Ncallah, un peu de souplesse, on va dire, hein. Absolument. Voilà. Absolument. Et le chef nniya, ad ruḥen s nniya, hein. Oui, oui. Ilaq ad ṣebren diɣenni, ad ṣebren i wid yellan contre. Les supporters. Oui. Izmer ad tiliḍ contre. Izmer ad tiliḍ contre, neɣ xaṭi. Oui. Tura walan d acu d-yewwi win yellan contre wa neɣ win yellan d wa, wala sani yessaweḍ. Ad s-bɣan-as akken, xaṭi. Oui, oui, oui. Donc, ma nleḥḥu s nnmara akken qqaren, oui, kul yiwen ad yeṭṭef nnmara deg yiman-is. Oui. Ssufuɣ ara wayen yelhan. Absolument. Lɛali lemɛawna, ad mɛawanen. Exactement. Donc, d acu-nni, absolument, i nessaram. Bien sûr, d ayen ad nwel ɣer bar ubrid, ncallah. Ncallah. Merci beaucoup, a Crif. Tanemmirt-ik. Selmek. Tanemmirt a keččini, yelha lxedma-agi txeddmeḍ. Tanemmirt. Amek dinna i Fransa, ḥeqqa, ini-yi kan a Crif, amek tura mi ara tkecmeḍ, xas imahat ur yebɛid ara, neɣ amek nesla lḥala ḥercawet cwiya ussan-akini, ulac l'essence, transport waqila. Voilà. Ad k-tt-id-ḥkuɣ tagi. Ruḥeɣ ad ɛemreɣ l'essence parce que nekk leḥḥuɣ s tkeṛṛust. Alamma ḥwaǧeɣ, xaṭer j'utilise beaucoup plus de transport en commun. Oui, oui. Les trains, neɣ les bus, neɣ lḥaǧa. C'est économique. Oui. 2,35 litre n lmazut. 2 euros 35. Wala tura, ba, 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 ɣlay mliḥ. Xelɛeɣ, oui, 80 euros i d-ɛemreɣ, même pas le plein. Voilà. Nniɣ-as, unat-nni, nniɣ-as, balak ahat ur tfasiḍ ara win akken iɛeddan amezwaru. Si, si, quand tu accroches le, unat-nni, l'essence. Oui, oui. Le premier client. Ça revient automatique à zéro. Dayen. Win iɛeddan amezwaru, balak ahat waḥed 180 euros neɣ acḥal. Awwa. 80 euros, hein? 80 euros, ma neḥseb-iten dakini, win atan qrib 2 imelyan, ah. Eh oui, ɣlay. Neḥseb ara akken nekni, am Sidi Belqasem, non, neḥseb ara akken. Amek? Win yettɛicin dagi. Ixeddem ala ḥsab-nni. Oui, amek? Parce que le pouvoir d'achat, mačči kif kif, tu vois. Oui, oui. Dagi le SMIC, il est à 1500, à 1700 waqila, oui, le brut. Lehna, le SMIC, mazal-it à 18 000 dinars, donc on peut pas faire la comparaison. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Nekni nettkumpari par rapport à wayen nettaɣ dakini, bah, c'est... Eh oui, après, et ça colle pas. C'est pas le même train de vie. Absolument. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Tura keččini ad truḥeḍ ad tesweḍ lqahwa, 20 dinars. Oui. Ad tesweḍ 1 euro, ça fait 20000. 20000 i lqahwa, oui, oui. Ah, papa, akka. 20 dinars, c'est le cours normal, hein, wagi la banque. Oui, oui, oui. Waqila 120 dinars, neɣ acḥal i ixeddem tura. Nekni dakini, 35 dinars i lqahwa. I lqahwa. 35 dinars. Ih, donc, voilà. Quand même, yerna, parce que dagi, l'inflation, oui, la moyenne, hein, la moyenne, c'est 40 %. Ah oui, hein, tuli l'inflation. Ayen ad d-taɣeḍ, par exemple, Rnu-yas 40% de la valeur initiale avant. Ilindi ad txellṣeḍ akka aseggas-agi, c'est 40% de plus. Ini-d kan, sselɛa ur txuṣṣ ara, ur txuṣṣ ara dinna sselɛa. Tella, tella, meḥsub mačči de première nécessité. Une première nécessité tella. Ah oui. Il y a des articles, par exemple, ad d-fkeɣ un exemple, oui, l'eau Evian, teẓriḍ anta amek, l'eau Evian. Dinna, elle est en pénurie. Acuɣer? Parce que il y a un problème de prix. Oui. Xaṭer les enseignes xedmen un accord. Un accord pour 5 ans, 10 ans, belli ad teznuzuḍ avec le prix-agi. Tu peux pas rajouter, non, diminuer. Oui, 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 oui. Donc, l'accord-nni tura tewḥel. Wid yebɣan ad rnun, parce que s'ils continuent comme ça, ad zzenzen à la perte. Ma la rnan, wigi ugin ad rnun, parce qu'ils vont perdre de la clientèle aussi. D ṣṣeḥ. Donc, c'est ça, c'est un peu compliqué, hein. Absolument. Normalement, le journalisme a sorte quelques connaissances dans ce domaine économique, neɣ ala? Oui, ɛla kulli ḥal, nekkni nettabaɛ dakini. Nekkni ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Nekkni, la crise akini akk i yeḍran akkagi, nekkni tella la spéculation, tehlek-aɣ la spéculation. Ad truḥeḍ ad d-tawiḍ ayefki, imi ahat yella uyefki, ad t-yejmeɛ bab lmaḥel. Truḥeḍ ad d-tawiḍ ssmid, imi ahat yella ssmid, ad t-yeffer. Iḍelli, ffɣen-d lexbarat, llan wid ikundanin, yesɛeddan i la justice, fkan-asen de lourdes condamnations. 10 iseggasen n lḥebs. Ufan jemɛen ssmid mačči d kra. Donc, voilà, lḥala ula d nekkni, d acu ilaq, ilaq imdanen, les commerçants, ilaq ad xedmen leḥder, mulac, il risque, il risque gros. Voilà. Tout ça, lukan, par exemple, tout est informatisé. Vraiment. La traçabilité de chaque, avec facture et tout, mais facture électronique, mačči daxel tewriqt. Voilà. Absolument. Tout est contrôlé. Il y a une brigade qui va s'en charger de ça. Ad iẓer sur, tuɣeḍ, oui, sur le fichier national, ad markin belli flani yuɣ tant de, oui, tant il est de la région. Keččini, ma ixuṣṣ sselɛa-nni deg la région-nni neɣ ɣlayet. Oui. Et bon, ad fiqen, tu vois. Absolument. Oui, oui. Ur tezmireḍ ara ad tagadeḍ. Après, il y a des condamnations, ma akka teqqareḍ akkagi, hein? Oui. Win, xaṭer win, tu es un danger public après. Imagine, oui. Tu t'accapares f ssmid-agi neɣ f zzit. Oui. Lɣaci, c'est pas nécessaire, mais ssmid, c'est vraiment nécessaire. Bien sûr que c'est nécessaire. Ssmid d zzit, c'est très important. Tu vas laisser mourir de faim toute une population à cause ad trebḥeḍ, voilà, tu veux t'enrichir, quoi. Nniɣ-ak-id, wala, c'est de lourdes peines, 10 snin, 12 sna, lḥebs. La peine maximale, la peine maximale, 30 sna. Eh oui, mais est-ce que ça résout le problème? Eh ben, bien sûr, ad ḥadren, ur xeddmen ara, wid yettesṭukin akken yella caves d winna takk-it, ils vont faire attention. Parce que ad ṭṭfen yiwen, sin, tlata, ttesṭukin sselɛa deg winnat di les caves. Llan kra ad yebnu une villa. Ad yebnu une villa, yesɛa i ukessar d lmaḥellat d imeqqranen. Ad yettawi sselɛa ar dinna, ad d-yessufuɣ ṣṣbeḥ zik neɣ deg yiḍ, ad d-yessufuɣ, ad yettspikuli. Ur ilaq ara. Yewwi-d sselɛa bac ad tt-yezzenz. C'est comme ça. Voilà. Tura wala, winna ad tesɛuḍ le carnet de charge inek. Oui. L'entrepôt, a xuya tewweḍ sselɛa, teffeɣ direct. Et justement, aṭas i ixeddmen les entrepôts, anda tuɣal sselɛa-nni. Ilaq ad ttkontrolin les entrepôts. Justement, imi bdan ttkontrolin les entrepôts, dinna i ufan aṭas n wid i yetteffaren sselɛa dinna, de façon illégale. Anti d-yawi lmaḥellis, ad tent-yerr dans un entrepôt, ad d-issufuɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ. Voilà. C'est ça le problème. Ouais. Ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Tanemmirt-ik imi i d-tessawleḍ. De toute façon, yelha ara, yelha ara, wallah ma ilaq fell-asen. Bien sûr. Ilaq ara. Absolument. Donc, dara winna, il a tenté sa chance et yettwaṭṭef. Yenna-ak, il n'est pas interdit de voler, mais il est interdit de se faire attraper. Ah, voilà. Tenniḍ-t-id, c'est vrai. Eh ben, yettwaṭṭef, il va payer. Voilà. C'est un ancien proverbe, enfin, voilà, adage, akken qqaren. Tanemmirt tameqqrant. Ouais, ouais, yenna-ak, mačči d, bah ouais. Oui. Akka, Msi Belqasmi. Tanemmirt-ik. Ça fait plaisir d'entendre un peu les informations du pays. C'est réciproque. Inchallah, la JSK, inchallah. Inchallah, ad qeɛden. Les jours meilleurs, Absolument. Ad sduklen akk les supporters, ad uɣalen ad atni tranquillement, d atmaten akk i llan. Absolument. Inchallah, inchallah, d ayen i nettmenni. Iba, tanemmirt-ik. D atmaten akk d Izzayriyen akk, am Tizi Uzzu, am Wehran, am Wnat-nni. Absolument. Akk annect-agi. Voilà. Et bon courage dans ton travail. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik. J'espère, inchallah, à la prochaine. Inchallah, tanemmirt-ik. Allez, inchallah. Ya, merci. Salam Rebbi. Ruḥ, ruḥ d wayeḍ. Bonjour à tout le monde, voilà. Saha, merci. Oui, sinon, on Ruḥ, salam Rebbi. Tanemmirt-ik. Voilà. Slama. Saha. Tanemmirt, wid kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem, nniɣ-awen l'image du jour, akka d-tettwalim l'image du jour ass-akini, akka, d tagi i wen-id-nniɣ, Crif Mellal, anda d-yettbin Crif Mellal akked Yazid Yarican, akka d-tettwalim, yesdukkel-iten Ɛacur Cellul, di l'Assemblée Générale Extraordinaire i d-yeffɣen, i d-yeḍran ass-akini deg uxxam unṣib n la JSK. Iban-d, donc, am wakken fran, donc, ma fran tamezwarut, ad awin abrid bac ad msefhamen kter ar zdat, akka d-tettwalim dakini heddren tabaḍnit, voilà, c'est une sorte de complicité. Donc, llan wid imi yeɛǧeb lḥal, llan quand même kra imi ur yeɛǧib ara lḥal, wten deg waya. Bon, nutni balak ttwatucin imi llan kra malen ar tama neɣ malen ar tama nniḍen. Donc, kul yiwen ad yeqqar akken nniḍen, ad yettwali tilufa akken nniḍen. Donc, d lɛali ssmaḥ gar watmaten, d lɛali ad bedden ɣer tlufa akken ilaq. Tanemmirt, ur nkupi ara waqila la communication. Ilaq ad as-nkupi, balak llan wid ad d-yessiwlen. Voilà. Voilà, ma yella wara d-yessiwlen, aql-aɣ dakini srid, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef l'image akini anda d-yettbin am wakken réconciliés, donc, d ayen lɛali, donc, réconciliation gar Crif Mellal akked Yazid Yarican, aselway aqdim n la JSK d uselway ajdid n la JSK. Llan kra heddren, nnan-ak yezmer lḥal akka ciṭuḥ, imahat d Mass Ɛacur Cellul ara yuɣalen d aselway n la JSK, pourquoi pas. Donc, yezmer lḥal ar zdat, ɛla kulli ḥal, mais il faut des procédures, akken teẓram, tura ma ttafqen d lɛali, akken yebɣu yili lḥal, kul yiwen mbeɛd ad d-yawi l'édifice de la relance n la JSK, kul yiwen ad d-yawi taḥjurt, akken qqaren, bac ad tali la JSK ɣer zdat. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal, aql-aɣ dakini yid-wen. Tanemmirt. Uqbel kan ad nemfaraq, bɣiɣ ad d-awiɣ kra isallen akkagi s lɛejlan cwiya. Tamezwarut, ad d-iniɣ kan, surtout deg wayen yeɛnan addal, tazzla, azekka di Bgayet ad d-yili le 16e semi-marathon n Bgayet, gar 8 arma d 12, dɣa ɣef wayakini tanemhalt n uneqqel lɣaci, neɣ la direction des transports, tefka-d lamer i wid akk ixeddmen deg uneqqel n yemdanen neɣ d sselɛat, bac akken ur ttɛeddayen ara deg iberdan n tlemmast n temdint, gar 8 alamma d 12, lweqt ideg ara d-yili le 16e semi-marathon akini. Azekka diɣenni, tiddukli tadelsant tajaddit, taddart Tajdyut, tɣiwant n Mɛatqa, ad texdem yiwet n tmeɣra tamment di 8 arma d 6 n tmeddit. Tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-tɛerḍem tamment, neɣ ad d-taɣem, neɣ ad d-tesfuḥem. Surfet-iyi, s uqeṣṣer i t-id-nniɣ, sans arrière-pensée, hein. Voilà. Xaṭer tamment ɣlayet, hein. Donc, azekka ad d-tili tmeɣra-yakini, tamment, ma tebɣam ad terzum ɣer dinna. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwet n terbaɛt n Uqbu, iwumi qqaren l'Union Sportive d'Aqbu, USA. Nettat atan tekcem deg uɣbel tedrimt diɣen ula d nettat. Texdem-d un communiqué, rzut ɣer la page-ines, ad tafem les détails ɣef amek ttidiren l'Union Sportive akini n Uqbu i yesɛan aɣbel deg idrimen, ilaq win ara ten-id-iɛiwnen amek ara xedmen ar zdat. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Yeḥma lḥal, yeḥma lḥal ass-akini i Tizi Wezzu, yeḥma lḥal mačči d kra. Ula di lǧameɛ qqlen ar tferfarin-nni, tferfarin usismeḍ, ixaṭer yeḥma mliḥ lḥal, donc la climatisation, llan wid yuɣalen ar la climatisation, niqal nebda nettettu-tt, ixaṭer akken teẓram, tamezwarut thellek, tis snat tettkellif aṭas deg idrimen, la climatisation. Donc voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, un dernier commentaire kan ɣef, donc, l'Assemblée Générale Extraordinaire n la JSK i d-yellan ass-akini, anda mazal ar tura ulac acu i d-yeffɣen, neɣ ad vérifier une dernière fois, ad rzuɣ ɣer la page officielle n la JSK. Ma yella wwin-d awal ɣef l'assemblée-akini, bien sûr, ad t-id-nawi, axaṭer tiswiɛin n lweqt-akini, ticki nruḥ ad nfak tadwilt-nneɣ, i d-itteffeɣ kra sɣur la page officielle n la JSK ɣef wayen i d-iḍerrun. Donc, ma yella yeffeɣ-d kra, apparemment ulac acu i d-yeffɣen ɣef l'assemblée générale-akini. Donc, ttṣawra-kini kan i d-yeffɣen de façon mačči officielle, wwin-tent-id wid i d-iḥeḍren di les environs n le siège n la JSK, anda d-yettbin Crif Mellal akked Yazid Yarican, yesdukkel-iten Ɛacur Cellul, am wakken fran, u diɣenni mačči fran kan, heddren tabaḍnit, neɣ lbaḍna, heddren lbaḍna dakini s teḍsa, d aqeṣṣer diɣenni, est-ce que les blagues, est-ce que c'est quelque chose de sérieux, mais yettbin belli Mass Cellul am wakken yettaḍsa, donc voilà, yesdukkel atmaten, déjà d lɛali lxedma-yakini. Voilà d acu i d l'essentiel, l'information n wass-akini. S wayakini ad ken-ǧǧeɣ di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilt i d-iteddun azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.